Mis või kes on riik? No, riik on kodanike poolt loodud institutsioon, kodanike huvide ja kaitseks, esindamiseks, tagamiseks, et kodanikud saaksid maksimaalselt hästi elatud. Mis seosed on riigil ja ühistegevusel? Oi, riigil ja ühistegevusel on väga otsesed seosed. Küsimus ongi selles, et kui me sukeldume natuke ühistegevuse loodusgeneetilisse lätetesse, siis näeme, et tegelikult kõik kogukonnad on ise organiseerumise tulemusena moodustunud ja riik on üks kõrgeim kogukondliku iseolemise vorme, aste. Ja see kogukond nagu riik on, see on siis paika juba pandud ajaloolise kogemuse ja sellise kõlbluslike normide taustal. Riik on siis kehtestanud põhiseaduse, mille kohaselt siis peaks olema kodanikud kõige paremini kaitstud, esindatud ja kodanikel peaks olema kõige parem ka elada. Mis roll on rahvustel riikide loomisel, arendamisel, riikide tegevuses? No, rahvustel on tegelikult väga suur roll, sellepärast, et enamus maailma riikidest ongi nimetatud selle moodustanud rahvuse järgi. Näiteks kui me räägime Eestis, siis tegemist on ikka esimeses lähenduses eestlaste maa-alaga, selle asurkonnaga, territooriumiga, kus siis eestlased on oma kõlblised normatiivid kehtestanud ja neid järgida otsustanud ühes koos. No, on kehtestanud selle kolm riigi eri tunnust, et esiteks territooriumi kindlalt valvatava, teiseks oma õiguskorra ja kolmandaks ongi see sama rahvas või rahvus, mida ta aksepteerib siis selle riigi omanikena ehk täis õiguslike kodanikena liikmetena. Ja see ongi põhiline see, et maailm ongi jaotunud väikesteks sellisteks territoriaalseteks üksusteks, mis on enamasti moodustunudki siis rahvuste baasil, kus on ühine keel, kultuur, võib-olla käitumisnormid, tavad. Ja nende baasil siis moodustuvadki sellised riiklikud ühendused. Aga tänapäeval me näeme, no ütleme, üks globaliseerumise tingimustes, et riigid muutuvad järjest õhemaks, no see ei väljendu küll maksukoormuses, see muutub järjest kangemaks ja raskemaks, aga need teenused või see, need ülesanded, mida riik peaks kodanike suhtes, elanike suhtes täitma, et need muutuvad siis nii-öelda õhemaks. Ja tundub, et riikide funktsioonid, ülesanded on üle võtnud näiteks rahvusvahelised korporatsioonid. Miks see on niimoodi? Raha, reaalne võim on koondunud tõesti maailma suurte korporatsioonide kätte. Kõik riigid on ju pankadele võlgu, kõik maailma riigid, mitte ükski ei ole võla vaba. Ja siit hakkavad tekkima väga paljud sellised rahandusmaailmale olulised küsimused, mida on võib-olla globaalsel tasandil väga raske lahendada, aga samal ajal ma leian seda, et rahandusküsimusi on võimalik lahendada ka väga lokaalsel tasandil, kogukondlikul tasandil, näiteks hoiulaenu ühistute totaalse süsteemi loomisega, ühistupanganduse loomisega, ühistuliste kindlustusseltside loomisega. Tegelikult me võtaksime rahulikult ja vaikselt üle selle võimu, mis raha etendab nendes organisatsioonides ja suunaksime selle raha võimalused majandust edendada ja sotsiaalelu ja ühiskonda samuti arendada, suunaksime selle võimu osa just nimelt rahva suunas. Minu arvates kodanikuühendused ja ka riigid on lasknud oma käest ära võttagi selle võimu ja on võimutsema hakkanud sellised rahal baseeruvad ühendused, nagu sa nimetasid, globaliseerunud sellised ilma rahvuseta suur ettevõtted, suur monopolid, kes siis on tegutsevad maailmas, noh, tõesti rahvuste vabalt ja riigist tahavad nagu väljaspoole sättida ennast. Samuti on väga palju maailma rahandusest läinud selliste rahvusvaheliste korporatsioonide kätte, kes siis juba dirigeerivad rahvastele elutingimusi ja võimalusi ja edasi. Tegelikult on tegemist üsna ebaloogilise nähtusega üldse, ja selleks nähtuse aluseks ongi see sama teemonlik rahavõim. Ja tundub, et on vaja võib-olla ühiskondadel hakata mõtlema selle üle, kuidas sellest
rahavõimust lahti saada, ehk kuidas see uuesti rahvuste kontrolli alla tuua, ehk rahvusriikide kontrolli alla tuua.